Bonswar e byenveni pour swiv nou bilten nouvel pour sa Lendi le 9 Zen 2025. Parey labitid, nou vwar bann pwen prensipal pour konmanse. PUC pe fer lanket ansanm avek lapolis pour etablir sirkonstans otour vandalizm ki'n annan avek son bann rakor delo lo lakot Les Mahé. Parti Mouvman Lavwa Seselwa i piblikman obzekte en prozedlwa ki en manm in anmennen ki pe al devan Lasanble Nasyonal konsernan en lamannman dan lalwa bann parti politik. Lotorite i eksplike ki bato Andromache in pri lo ros akoz move tan pandan ki remorker ti pe al anmenn li pour al koule. Gard lakot pe fer lanket lo plizyer lobze ki'n ganny filmen pe flote dan lanmer pa tro lwen avek Mahé. Biro Standar in organiz en seminar ki konsantre lo akreditasyon bann pti e mwayen biznes. Biro Statistik i zwenn avek plizyer son bann partner pour rode ki mannyer i kapab amelyor fason i kominik lenformasyon baze lo statistik nasyonal. Nou vwar bann detay sa bilten aprezan. Dimoun ki'n pas lo lakot Les Mahé depi Au Cap ziska Pointe Larue in sirprann bomaten pour vwar plizyer rakor delo ki ti pe pise ouswa koule toudilon Grande Route. Ti paret ki bann rakor ti'n swa koupe oubyen pike dan plizyer landrwa. Nou lekip ti lo teren bomaten pour al vwar en pti pe sitiasyon. I dan ver 6h30 bomaten ki'n konmans annan bann post lo medya sosyal, konmkwa i annan bann rakor delo ki pe koul lo Grande Route, lo lakot Les Mahé. Sa i ant rezyon Pointe aux Sels ziska Pointe Larue, pa tro lwen avek Lakademi Lapolis. Letan lekip SBC ti'n al filmen sitiasyon, travayer PUC ti'n deza konmans travay reparasyon lo serten rakor Au Cap, pa lwen avek biro ladministrasyon distrik. Toudilon semen an desandan ver lavil, in annan sa bann rakor ki'n paret perse, ki ti pe pis lo Grande Route. Par egzanp, dan zanmir ant restoran Greenhouse, obor vye batiman Lenstiti Kreol, e obor letablisman touristik La Rosette, Au Cap. Pli lwen Anse aux Pins, dan rezyon ansyen letablisman Carefree osi, in annan en rakor ki ti'n paret perse dan omwen senk landrwa ki ti pe pise menm lo semen. E anler loter an desandan Pointe Larue sorti Anse aux Pins, la in paret sa enn rakor li in koupe. Dan en interview, PUC in donn plis detay lo staz sa sitiasyon dan en konferans lapres apremidi, kot zot in dekrir sa konman en aksyon vandalizm. Ti annan apepre 15 koupe lo bann tiyo ki PUC in repare swivan sa lensidan. Zot dir tou bann domaz ti'n fini ganny aranze 10h30 bomaten. Sef Zofisye Loperasyon PUC, Ravin Sunassee, pe demann dimoun ki annan okenn lenformasyon lo sa lensidan pour kontakte zot. Sa bann domaz ki'n arive lo sa bann tiyo delo, se pa bann domaz senp parey abitye arive en breakdown. Se bann domaz ki'n ganny enplike lo sa bann tiyo delo par vandalizm. Akoz ou pou war bann landrwa kot in koupe, e dimoun i paret in pran parey en kouto ki en pe sharp, i in pase in koup, koup sa bann tiyo. I montre pour dir i annan keksoz ki pa normal avek sa kalite domaz ki'n arive lo sa network. In pran nou apepre 4 erdtan a 5 erdtan pour nou kapab repar tou sa bann domaz ki'n arive lo tiyo. An tou, ti annan apepre en ventenn domaz. Se lafason ki PUC in bezwen aranz sa tiyo, se pa sanz sa tiyo akoz i pran tro bokou letan. Nou'n bezwen prezan aranz sak landrwa kote i annan domaze. La ki'n arive la, ki i fer? I fer i annan bokou plis joint on the pipeline. So, it may create more weaknesses on the pipeline, which is more prone for further damages. So, with time now, nou bezwen fer bon progranm, most probably nou bezwen sanz en gran tiyo. Me sa i pou additional larzan, additional resources, ki nou bezwen plan byen avan nou fer li. E that's not the right time pour fer li, akoz nou dan peryod lasesres, kot PUC pe ferm delo lo laplipar landrwa lo Mahé, ekspekte pa dan lavil, avek en pti pe dan nor, e i pa advisable pour nou fer sa pour le moman. E nou'n osi raport sa kot lapolis Anse Aux Pins. E rapor in ganny fer, e nou pran sa ka i ase serye, akoz sa pa en letan pour nou fer keksoz, e pa devret arive. Sa i en aksyon ilegal pour nou tamper avek lenfrastriktir pour PUC e lenfrastriktir ki pour piblik. Piblik ki pe servi, tou lenfrastriktir ki PUC annan out there, se pour deservi konsonmater. Napa personn ki kapab vini zis konmans sabotaz sa bann tiyo oubyen nenport ki keksoz, menm bann lenfrastriktir elektrisite. Annou pa fer sa bann aksyon parey. I annan en kantite lenkonvenyans pour nou tou. E i kout larzan pour nou kapab repar sa bann domaz parey. E nou kote PUC, nou ti a kontan lans en lapel pour bann lezot, pour bann konsonmater. Si zot annan okenn levidans, okenn lenformasyon, okenn ki ed lapolis fer zot louvraz, mon ti a kontan zot vin devan, pas sa mesaz, vin war lapolis, or kontakte PUC, fer nou konnen. Koumsa nou ava kapab, sa lanket i ava bouz en pti pe pli vit. Sef Zofisye Loperasyon PUC, Ravin Sunassee, in osi pran sa loportinite pour donn plis detay lo bann restriksyon ki zot pe mete la pandan letan lasesres. Nou'n enpoz lenteripsyon delo pour le moman yer swar. Si nou war lasesres i kontinyen, napa lapli, nou pou bezwen extend hours ki nou ferm delo. E probably nou pou al antye lo Mahé. E duration osi, i pou bezwen ogmante. Alors, ti a bon nou fer en refleksyon lo stokaz delo. Mon ankouraz tou konsonmater pour zot annan en stokaz delo se zot, en 500 lit delo oubyen 1000 lit, ki apepre ekivalan 1 met kib, i ti pou ed en kantite konsonmater e i ti pou ed PUC osi en kantite. Akoz sirtou bann peryod lasesres, rely lo PUC 100%, i difisil. Nou, dan nou kote, nou sey nou mye pour nou kapab donn maksimonm ki nou kapab fer. Me parey zot tou konnen, resours toultan i limite, dan nenport ki fason, travayer, larzan, finansman, pour nou kapab enplimant tou bann proze ki neseser. So, mon ti a kontan pran loportinite, vi ki nou pe antre dan lasesres, ankouraz tou konsonmater pour annan en tank delo kot zot, e sa i ava ed zot, e i a ed nou pour nou kapab donn zot en pli bon servis a lavenir. Dokter Barry Nourrice in dir ki son parti, Mouvman Lavwa Seselwa, i obzekte en prozedlwa ki, pardon, ki sipoze al devan Lasanble Nasyonal konsernan serten lamannman dan lalwa ki gouvern bann parti politik. Sa lamannman i sipoze azout en nouvo seksyon dan sa lalwa ki fer li posib pour bann parti politik ganny lasistans, formasyon e lankadreman bann manm parti sorti kot bann antite aletranze. Dokter Nourrice, ki sekreter zeneral parti Mouvman Lavwa Seselwa, i dir ki la i pa en moman konvenab pour en tel prozedlwa de trwa mwan avan eleksyon. Lentansyon la se nou annan en Private Members Bill ki pe ganny met devan Lasanble, zisteman pour tir sa restriksyon ki ti annan lo bann lenstitisyon enternasyonal, or groupman enternasyonal, or finansman enternasyonal pour antre dan nou eleksyon lokal, OK, avek bi potansyelman pour kapab enfliyans eleksyon. Nou pe opoz sa lamannman dan lafason e dan letan ki pe ganny mete. Akoz nou pa dan eleksyon, mwens ki 200 zour. E en tel lamannman ki permet bann political party pour seek international support anba the purview, or mon kapab servi menm sa mo, al dan lekstrenm, dir under the disguise of kontribisyon pour training, kontribisyon pour capacity building, me ki i annan potansyelman lenpak lo the outcome of the election. Sa Bill, letan ou gete dan son lansanm, kote ki Komisyon Eleksyon prezan li, i antre pour regulate? Eski Komisyon pou annan sa mekanizm an plas pour disteng ant Training, workshop, si en dimoun i vin avek 2, 3 milyon dolar, i met dan resours finansyel en parti politik, eski pou annan sa mekanizm ki Komisyon Eleksyon pou konnen a sa pwen, pou dir sa larzan pe ganny servi pou kanpanny? Nou pou al konn sa petet apre 2 lannen apre ki eleksyon in fini. But the outcome, rezilta eleksyon, i potansyelman ganny enfliyanse par sa mekanizm. So, ki mannyer nou pou kapab kontrol, Komisyon pou kapab kontrol e regilariz en keksoz parey? So, pour nou, sa lamannman to the Political Party Act, at this point in time, i met the prosesis elektoral a risk. E i en risk ki nou pa sipoze pe entertain a sa pwen. Nou pe reject sa lamannman lo sa premis ki nou pe koz finansman, nou pe koz en eleksyon ki pe arive, nou pe koz timing ki sa pe ganny fer, i vin zis parey nou'n war resaman avek eleksyon ki ti pe ganny sizere pou al fer an deor Sesel. Eski i annan en merit? Wi, petet i annan en merit pour en tel keksoz parey. Me en merit 3 mwan avan eleksyon? Non. Nou pe koz, parey ankor la, nou pe koz lo training, capacity building. Eski i annan en merit pour bann political party pour annan capacity building? Be byensir. Be mwens ki 200 zour avan eleksyon. Nou'n kontakte manm Lasanble, Msye Henrie, vi ki li ki'n anmenn sa prozedlwa dan Lasanble pour ganny son reaksyon, e in dir nou ki i a plito fer son prezantasyon dan Lasanble sa semenn. E nou'n osi kontakte Komisyon Eleksyon lo sa size e nou pa ankor ganny en repons sorti kot zot. E zisteman, sa prozedlwa lamannman dan Lalwa Lanrezistreman e Regilasyon Parti Politik pou prezante dan Lasanble sa semenn, pou osi annan prozedlwa lamannman dan Kod Penal. E dan travay Lasanble sa semenn, i annan en PNQ dirizan lopozisyon dan Lasanble Nasyonal, Sebastien Pillay. Msye Pillay pe demann Minis pour Lagrikiltir, Sanzman Klima e Lanvironnman pour donn en leksplikasyon lo ki gouvernman pe fer pour adres konsern bann kontrakter LWMA ki enkli fot dan prosedir tender, peyman ki pe tarde e grander louvraz ki pa koresponn avek peyman. Se Vis Prezidan Ahmed Afif ki pou dan Lasanble pour reponn sa kestyon lo lapar Minis Joubert. Minis pour Ledikasyon, Dokter Justin Valentin, pou osi dan Lasanble demen pour reponn kestyon bann manm lo size ki konsern son minister. E osi dan travay Lasanble sa semenn, i annan trwa mosyon. Bann lotorite konsernen in donn plis detay lo bato Andromache ki'n pri lo ros Ile Sèche pandan ki remorker ti pe al anmenn li pour al koule. Dan sa mizazour avek medya, sa bann lotorite konsernen in dir ki sa bato ti en risk kot i ti ete dan por e desizyon ti'n ganny pran pour koul li. Zot ti pe koz dan en konferans lapres ozordi. Bato Andromache, ki en vye bato patrol ki'n ganny dekomisyonnen anviron 5 an pase. Sa bato ti'n ganny vann avek en operater prive e i ti lo mouyaz kot Queen Lee Bay, koni konman St Ann Jetty. Sekreter Prensipal pour Lavyasyon Sivil, Por e Lamarin, David Bianchi, i dir ki tou keksoz lo sa bato ti'n fini ganny retire, enkli bann konponan enportan konm ekipman bato parmi lezot, e zis lakok ki ti reste. Menm si ti annan diferan lazans, SPA, SMSA, Coast Guard ti pe ede pour nou retir delo, ponp delo pour tire, e menm fer bann patch up pour bous bann trou ki ti pe fer sa delo antre. Me finalman, Sanmdi, mon krwar nou'n perdi sa batay. Alor, en desizyon ti ganny pran avek sa heir, e anba lalwa, se SMSA, li ki resevwar sa bann wreck. Si i ti koul la kot i ti ete, i ti pou vin en lot loperasyon konplike, costly, pour nou refloat li e pour nou tir li la kot i ti ete. Se akoz move kondisyon lanmer e kouran for ki'n fer li difisil pour kontrol remorker, e finalman sa bato in ganny trennen par kouran ziska in bat dan ros. I ti en operasyon ase challenging, menm si nou ti, SPA, mon konpran pour dir ti lo on the verge of the last step pour fer li koule, me sa lakord in kase. Sef Egzekitif Lotorite Sekirite Maritim Sesel, Kaptenn Daniel Adam, i koz lo en lot rezon akoz sa bato ti pe ganny koule. When a wreck is about to be sunk, it needs to be cleared by Environment. Environment sent the green light that this one is okay to be sunk in her current condition. There was a pumping operation because the reason why it was a concern was because there was oil floating on top of the surface water that was inside the hull. So they've pumped out all the oil that was on the surface to ensure that there was no oil when she was being sunk. So they had decommissioned, the Environment gave the control. This is another key party in regards to salvage operations and wreck disposal. An se moman kot sa bato i ete, i pa poz okenn risk pour lanvironnman ni navigasyon, vi ki in byen pozisyonnen lo sa ros. Kot i ete i pa tro lwen avek kot i sipoze ganny koule. Lotorite pe esper lanmer kalmi pour kontinyen avek sa loperasyon pour sekirite zot bann travayer. Sef Egzekitif Lotorite Por Sesel, Sonny Payet, i dir ki por ki pou kouver tou bann fre asosye avek sa loperasyon. Bann lotorite konsernen, nou SPA, SMSA, ansanm avek Coast Guard, nou pe abzorbe tou sa bann kou. Mazinen, ou bezwen sirveye, ou bezwen trennen, i en kou ki por, ki pe servi son bann lekipman remorker ek lezot, pour abzorbe, pour fer sir ki nou dan nou landrwa portyer, nou napa bann wreck, parey nou konnen i annan bokou ki'n dan lepase. So nou pa ti a kontan i annan ankor bann wreck dan zone kot nou pe fer bann devlopman. Se pour sa rezon nou pran sa desizyon pour nou tir li, met li dan landrwa ki'n ganny dezinyen pour reste, pour fer son lavi ki reste li, e pour napa okenn kou ki pou pas dan nenport ki dimoun. Gard lakot Sesel pe fer lanket lo lenformasyon ki in resevwar an se ki konsern en santenn lobze ki zot soupsonnen i bann bwat polystyrene ki pe derive dan lanmer Sesel. Sa i zimaz travayer lotel Four Seasons ki ti pe fer direksyon Zil de Roche. I en video ki pe montre plizyer pti lobze blan ki pe flote e gard lakot pe soupsonnen ki sa i bann bwat politin ki pe derive dan lanmer Sesel. Dapre pilot sa avyon, zot ti apersevwar sa bann lobze apepre 7 a 8 minit apre ki zot ti'n kit Mahé. Direkter loperasyon kot gard lakot Sesel, Mazor Hans Radegonde, i dir ki zot pa ankor vwar ou anmas okenn sa bann lobze e fakter prensipal i divan vann swet. Nou'n revir en pe sa lenformasyon ki'n anvoye e nou'n vwar pour dir lenformasyon ti date depi le 4, sa video ti date depi le 4. E in pas apepre 3 zour depi ki zot in war sa bann debri dan delo. E nou resers pa'n abouti dan nanryen, vi ki zot konnen nou pe pas atraver en pe van swet ase for, divan ase for. E sa bann bwat polystyrene i ase leze lo delo, e avek kouvertir aeryen, nou pa'n ganny sans apersevwar bann bwat. Mazor Radegonde in osi fer sorti ki sa bann bwat politin pa pou koz okenn gro lenpak lo bann bato, me par kont i touzour en menas pour nou lanvironnman. Pour okenn bato lo lanmer, i pa poz okenn danze. Sa bann bwat i ase leze e i ase frazil. Si en bato pou tap avek, byensir i pou kase. E pour lanvironnman lo lot kote, i en pe delika. Donk ti a pli vomye ki si nou tir sa bann bwat dan delo. Selman, fodre nou vwar sa bann bwat avan. Sa loperasyon i ankor kontinyel e gard lakot i dir ki si zot apersevwar, zot pou definitivman retir tou. Travayer e partener Biro Standar in partisip dan en seminar pour konn plis lo benefis akreditasyon, sa pour komemor Lazournen Mondyal Akreditasyon ki tonm la an Me. Ti annan prezantasyon e leksplikasyon lo lenportans akreditasyon bann pti e mwayen lantrepriz. Tenm Lazournen Mondyal Akreditasyon sa lannen i Accreditation Empowering Small and Medium Enterprises, oubyen donn konpetans bann pti e mwayen lantrepriz. Biro Standar Sesel i annan manda pour teste e asire ki bann diferan keksoz ki ganny anmennen kot zot laboratwar i bon kalite avan ki i donn permisyon pour servi oubyen vann. Akreditasyon bann diferan prodwi i vreman enportan e esansyel, sirtou lo marse enternasyonal ki en legzizans. Plizyer travayer Biro Standar in ganny sertifika apre ki zot in swiv kour lo akreditasyon pti e mwayen lantrepriz. Sef Egzekitif Biro Standar, Andy Ali, in met lanfaz lo akreditasyon bann pti e mwayen biznes. Sirtou nou SBS, bann Conformity Assessment Body, parey nou, testing, calibration. Ou pou war dan domenn SBS, nou laboratwar akredite, e pour nou kapab eksporte partou atraver lemonn, si ou rezilta, si ou tes ki ou pe fer, i pa'n ganny fer dan laboratwar ki akredite, i questionable. Nou war sa kantite benefis ki pe anmennen pour pei atraver nou bann eksportasyon. Be i annan lezot area ki nou'n bouz ladan, parey in eksplike, dan domenn vegetable oil, nou pe bouze pour al dan bann domenn honey, cinnamon, en kantite nou'n konmans akredit bann paramet, akoz pour facilitate bann dimoun. Si en pei kot nou pe eksporte, i pe dir, gete, pour mwan kapab aksepte bann prodwi Sesel, fodre sa prodwi in ganny teste dan laboratwar akredite. E nou konnen i kout ser par ler pour en pti biznes, pour li al pran son santiyon, al anvoy deor. Be si nou war sa biznes, nou gete, i profitab, i fezab, fodre nou, lo kote SBS, ki antite gouvernman, nou la pour ede fer sir ki sa servis i a dispozisyon sa bann biznes, e i a ed zot pour kapab eksporte, e an retour, i anmenn reveni pour nou, i osi, i create wealth, i create employment, se tou en kantite benefis i annan an zeneral. Premye Zofisye Pwen Fokal pour Akreditasyon Nasyonal, Corina Chang Tissing, i donn plis detay lo lenportans pour bann pti e mwayen antrepriz ganny akredite. Ki nou, nou fer, bann dimoun ki sorti dan sa lofis Pwen Fokal, nou promot akreditasyon dan pei, nou promot servis ki SADCAS i ofer dan bann diferan conformity assessment bodies dan pei. E dan lepase, even sa lannen, nou'n vizit en ta sa bann conformity assessment bodies, parey bann laboratwar prive, bann landrwa ki teste, e even bann laboratwar ki'n deza akredite avek SADCAS, nou'n toultan reste an kontak avek zot. Nou'n gete ki zot bann challenge ki zot pe gannyen, si zot pe still kapab maintain zot status akreditasyon. Sa lannen, nou'n ganny sa award pour Most Effective NAFB. E award ki ganny pli ganny rekonnet dan SADCAS. E the reason, rezon ki nou'n ganny sa, se parey mon'n dir, nou'n fer en ta bann, nou'n demontre ki nou'n fer zefor, nou committed pour nou market akreditasyon dan nou pei. E wi, nou vreman, i en oner pour nou. Biro Statistik in organiz plizyer rankont avek son bann partner, tel ki medya, pour rode mannyer i kapab pli byen kominik lenformasyon ki i kolekte. Sa i dan kad revizyon ki sa biro pe fer dan son stratezi kominikasyon pour amelyor akse ki dimoun i annan avek statistik ofisyel. Medya i en partner parmi plizyer lezot ki Biro Statistik i travay avek pour kominik lenformasyon ki kolekte baze lo statistik nasyonal. Sa i kapab senpleman en lenformasyon ki montre lakantite dite ki'n ganny enporte dan pei pandan sa dernyen 10 an, oubyen lezot lenformasyon ekonomik e sosyal ki enfliyans polisi nasyonal. E pour amelyor fason ki Biro Statistik i kominik sa lenformasyon avek popilasyon, sa biro pe travay avek diferan group, tel ki medya, bann eksper dan domenn teknolozi lenformasyon, pour rode mannyer i kapab eksplik statistik ki souvan konpleks e difisil pour konpran, dan en fason pli senp posib e dan en format ki pou enteres dimoun. Statistisyen kot Biro Statistik, Eminiel Elizabeth, i dir ki Biro Statistik i anvi amelyor akse ki dimoun i annan avek statistik ofisyel. Wi, website i en fason ki pour nou devlop nou akse avek statistik, i vedir ki mannyer bann lenformasyon i pou ganny pibliye lo nou website, e ki mannyer zot osi medya, zot pou akse sa lenformasyon pli vit. Akoz nou konnen ki ozordi, dimoun, bann piblik, zot anvi annan statistik ofisyel ki ariv vitman kot zot. So, nou website i osi tou i en fason ki dimoun pou ganny akse avek, E i pa zis nou website, me osi tou bann lezot platform social media, parey LinkedIn, ki mannyer ki nou pou servi nou bann statistik, parey dan form pli senp, pour li kapab ganny akse avek zot bann medya e osi tou bann policy makers e osi tou manm piblik an zeneral pour kapab akse li vitman e fer en desizyon ki baze lo statistik ofisyel lo li menm. Apard son website, Biro Statistik i servi diferan platform pour sirkil lenformasyon, tel ki son channel WhatsApp e Facebook. I annan en konsiltan sorti Lanorvez, John Olav Forsland, ki pe travay avek Biro Statistik pour amelyor son stratezi kominikasyon. The main thing about statistics is to make the statistics according to the best international standards and to make the time series, just to have good quality statistics. But after that, for statistics to have an impact, to matter, it needs to meet the users. So that is like a change of mindset for most experts, including statisticians, to, like, listen to the users and make the products they need. So statisticians, they make statistics, but they are not experts in communicating it. Sa travay ki Biro Statistik pe fer i dan kad en kolaborasyon ki sa biro i annan avek en lenstiti ki apel Pan African Institute for Statistics, ki Linyon Eropeen e Linyon Afriken i siporte. E Sesel pe osi partisip dan sa konferans Losean ki pe fer Lafrans. E se la osi ki bilten pour tanto terminen. Mersi pour latansyon. Bonswar.